Khulumkha takhuk bukhuk song, ang Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni Director. Kha khammani kok je Pune hathaio khoroksa Tiprasa Kumud Debbarma hwnwi langma chokha 18 tarik January o. 19 January ba 18 tarik ni hor ni simi kha 19 January ni hor jora. Chini volunteer team, chini Tripura People Foundation ni volunteers rok je samung khlainai rokno belai no hambai. Bini mangkwthwi rohornani bagwi borok hor hinya sal hinya khlai samung khlai lai bini mangkwthwi flight o kasari rwkha. So 9 o'clock tomorrow morning, it's like on 20 tarik ni 9ta somoyo, phungni 9ta somoyo bini mangkwthwi Tripura airport o sogwinai. Chwngno information rwkha chini Khokon Tripura, North Tripura ni kaisa YTF ni president, bono belai no hambai, bobo chwng bai kwrwngwi bo se information rwui se. Chwng omo hai khe tini Pune ni, Pune o langma chomani kotha khwnaui chwng thangwi chubaui mano. So belai no hambai tei waisa joto volunteers, chini takhuk Jelson, takhuk Rudumoi, chini ata Kishore, jotono hambai norokno, and tei norokni logi je phai samung khlai phainai rok joto tong saimaliya sabo sabo tongkha, but yes, norok soul heartedly volunteer yachagwi bwskango phaiwi as a Tiprasa thansani mari phunukmani bagwi belai no hambai mario chini Pune Tiprasa team ba Pune Tripura People Foundation team. First mission successful khlai tini Tripura o mangkwthwi rohorwi mankha. Kha khlai o hai keboni case ta wngthung, future o kunu jaga o amtwi khe langma rok choya wngnani wngthung. Chwng chini chaitokmung, chwng je khlai mansak Tripura People Foundation ni twi chwng khlaino tongnai Tiprasa rokni bagwi joto kisu je khlai mansak chwng khlai rwnai, chwng thansani mari, o thansani mari no chwng yakarya. Kha khlaio, condolence to the family, the family members rokni bagwi bo kha khammani yapharo chwng, ki norokni khoroksa borok, norokni nukhungni khoroksa borokni mang chogwi thangkha, bo tei phirogwi phaiyajak, haini bagwi chwng kisa kha khammani yapharo norok family members rokno. Tei waisa khulumkha jotono takhuk bukhuk song, hambai tini jora twi chwngno logi rwi tongmani bagwi. Kha khlaio norok chwngno age o amtwi kheno logi rwi tongna hwnwi, and Tripura People Foundation omo hai kheno teibo kaham kaham ba teibo chwng chubaui manwi tongnani wngthung. Tei waisa khulumkha, hambai. Sari kaham, ani bumung Rudamai Debbarma, ang khe Tripura People Foundation ni General Secretary. Chwng miyani siming norok nuk tongkhna chwng kam khai tongmani, dead body rohorna bagwi. Chwng finally o jaga Pune ni cargo terminal sobaikha, chini ukulogo dead body tongo, coffin o dajak. Hwnkhe ani logi tongo chini treasurer Siba, bo miya kwrwi phano chini no logi rikha. Tei bo logi tongo, borok yang kam nangwi thangkha, tei khoroknwi chini members rok borok thangkha wngkha o, nogo kam nangwi thangbaikha borok. Hwnkhe tabuk chwng finally miya chwng samung khaimani successful wngkha. Miya saring chwng je phaimani. Amo journey belai mane first time saimani bagwi yang waisa yang waisa ma wngkha thalaikha. Hwnkhe norok nuk tongo o jaga chwng cargo sobaijak kotorma o jaga load unload wng tongo. Hwnkhe khe abo o thwinaini sinimung rwna muchungmani kisa, hwnkhe khe bo o jaga hotel o samung khlaimani 4 din siko. Hwnkhe 4 din mani bo hothat se thwina kwlai thangkha. Hwnkhe khe bono chwng se siniya, hakhe se boni sinimung manmani chwng. Hwnkhe yang bini kebo kwrwi o jaga. Hwnkhe tei bejal wngkhamu, jodi bini jaiti gosti kwrwi hwnkhe. Bini jaiti masa tongo, Loramala tongmani, bo phatsa phaikha, bo pal manjakya saichung jak, kunu khaina saimaya wng tongmani, hwnkhe bono chwng logi rwkha, chubakha, hwnkhe bono yang yang twlangkha, airport rogo chwng nini police station rogo twlangkha, bono wngkha khaikha, NOC rok khaikha, help khaikha. Tei o je hotel o samung khai tongmani, a malik bo chwngno chubakha, bo tongjakha phungni wngkha rok 5ta, 4ta jora tongo chwng bo help khainai. Ulo bo nogo thangkha. Hwnkhe thajing chwng bai malai phaio tesa bo. Bini packing rok, manwi rok lang phaikha chwngno. Hwnkhe chwng amo ri rok hwnwi. Hwnkhe bini logi to bini jaiti thang tongo. Bini bumung hwnkhe to Damni Rai, Damni Rai Halam. Hwnkhe miyani simi to thuya chai khe khai tongkha. Haiphano ang khe kosto hinna muchungya, omo kaisa good experience wng mano. Tongphano khairokna kwlaikha, khairokma sisa, family kwrwi borok thwi tongmani. Hwnkhe ang kha khaio tei Tripura o kebo, Tripura ni borok rok oro Pune phai ta thwi thun. Obo jebo jwngjal tongkha chwng tongnai help khaina bagwi. Abagwi ang koina muchungo joto borokno chwng always no gwdalwi tei chwng bai kwrwngwi tongdi. So that chwng norokni any problem, any trouble time o chwng yakhai happy moment o bo chwng norokno help khaimani jat. Abo norokno chwng teibo update tongnai, nai tongmano. So tabuk 6:15 tamwi tongo. Chwng kusu wngkha khaiphaibaikha, samung painaikha. Tabuk tiksa kaisa document submit khaina tongo. Tabuk date pass na oine akoine. Xerox khainai chwng aro wngkha chwng finalize wngthanai. Aboni tini diborni 3ta digi chwng tasma sok phainai. O je body coffin bai ko bai khaina bagwi borok phainai. Hingke chwng tini chwng sok phainai. Borok bai malai help khainai akoine. Ampre horni 1ta o wngkha flight chengnai hingke ango borok 9ta o soinai phungni Agartala o. So, hingke ang khe tei chini logi masa tongo, a thwinai ni Kumud da hamda. Kumud Debbarma ni Kumud, relatives. Chini takhuk Kumud ni bini relatives phaijak toro. Bro, what is your name? Dami Rai. Dami, yeah. Damai Rai. Damai Rai, yes. Damai Rai Molsom. Oh, Halam. Halam, Halam. Oh, I forgot, sorry. Hello guys, good morning. So, Damarai Halam. Halam. Bo phaijak oro, bo kosto mankha onek. Lonawala ni borok phai sokai mani phungni thik. Tarpore bo chwngno contact khaikha TPF organization o. Hingke tabuk bo dead body baksa bo Tripura thangnai passenger, as a passenger wngwi khoroksa. Hingke bono bo saimanjak bai khe thwikha. Hingke phaini oro se saiman chwng tamkha tamya. Achomsa wngkha Kumud chini kam khai tong phuru, achomsa wngkha heart attack. Heart attack de, heart attack wngkha. Full verification wngya kho je postmortem ni result out kok ya kho. Tei teksa kok hwnkhe, borok kam khaimani, hotel kam khaimani 4 din se kho. Hwnkhe tophono malik bai kok sai nalaikha hwnkhe malik kisa misa help khaikha chwngno. Hwnkhe tamhinai bobo logi rikha wngkha khaikha. Hwnkhe bobo thaiching thango. Kamswkno tei update ri tongo se. Gani ar bini bung tamo, tam khai thwikha bo? Bo jaga thwi. Bo je thwinai hwnkhe to Kumud Debbarma, ani mama. Kumud Debbarma. Kumud Debbarma, hwnkhe bo khai to Pune o tongmani. Pune o bo sango stroke wngwi thwikha. Bisi bisi kakha bo? Bisi hwnkhe 46 running tabuk bini. Bwsa bwtwi rok to. Bwsa hwnkhe bwrwi mangnwi chwla masa khoroktham. Bini para khe boro? Para hwnkhe ko Baluksara, abo North District. Para ni Balusora. Baluksara. Bo ponchayat? Ponchayat hwnkhe Rahumsara, under Damsara block. Damsara block. Abo bo jaga samung khai tongmani? Samung hwnkhe to aro Pune o no hotel o samung khai tongmani. Bisi bwswk kakha bo aro thangwi? To 20 bosor rok kakha. 20 bosor rok? Hotel o samung khai tongmani? Age khe to hotel ya, tei kubun jaga samung khai tongmani, hwnkhe bo semano khai hotel o. Abono oro je tubu thani, sabo sabo komai bai khe tubu kha bo, sabo tubu thani hwnkhe to puila o hwnkhe to chini bubagra no hambai ma rwphaio, bini chubamani bagwi no amtwi khai wngkha hwnkhe. Chini Pune o Tripura People's Foundation hinwi tongo, NGO da. A jagani district yo tamo bono director, ani takhuk Dinesh Debbarma, tei bini team no hambai yapharo. Tei chong Halam. Chini para o bo YTF ni district president, tei Khupon Tripura. Bono bo hambai yapharo, bini bo, bini chubama chwngbo tongo. Hwnkhe kami o bo kwbangma borok eko rang chubachu khailai, rang thumlai no omo hai khai 30-35 hajar rok collection wngkha. Hwnkhe abo bai no phai sok bai kha. Age rok le bini kunu ruk rok kwrwi nya bwle, ruk rok. Ruk khai to kwrwi. Ruk rok kwrwi nya. Mane stroke wngwi thwikha ta. Stroke wngwi no. Hwnkhe stroke ko bini Thwimani le bo dino thwikha o? Sonibar. Sonibar. 18 tarik. 18 tarik bwswk time rok thwikha na? Time hwnkhe 3ta 3ta 15, 16. 3ta 20 CCTV footage ni mote hwnkhe 3ta 20 sok lai. Hambai. To.